West Karbi Anglong District Angkang Lakha ke Thom Chinthong constituency ke parlo Langtu Kapam Bajongkiri Pathu Aklamalong Chinthong Congress Committee atum penche patri piponsi Kaching Bedu namai ke paman pon Labangso Mas joining ajai megalong Chinthong Mondal Congress amai phu Samson Bongrung pen Chepahem Phupon amai long Aluhia Man pen MLA Barim Klengduni ti Kachetong Dunalong Karbi Anglong District Congress Committee Dun Maipu Ratul Teron West Karbi Anglong District Congress Committee Kong Chunbang Sotro Teron West Karbi Anglong District Congress Committee Maipu Pen Kedanglok ke Ongdung Atum Chetong Dun Bangsolong Abarim Kisan Morcha Chinthong Maipu Robison Tiso Pen Japon Si ke Ongdung BJP Rachari Asong Aphan ke Kroyara Ratum Amithang Asong Pen JOC Kadukawe Bang Phokebra Pho Aratum Congress along Chepa Oktu bang Phokebra Pho sami BJP pensiun cepat urut. Nili tumalong bangso Kaching Bedu namai long BJP aradatum nang Kaching Bedunji atum dopik lang. Bonta BJP aradatum kewang ji ahut nang ke khangdun anchot kalisi ration card nang than peji lapen ason kilong nang ji atangka nang pipon pide ji pu ke therpon ajok kewang hai hiatum to ulang pusi ning jepon. BJP Rachari Asong along Jongsi ili inglong asotum dodun bom pulote moani sike inglong asotum kana hok thetanji puta ning jepon Non BJP atum ke kacobe lapen non stame pin nilu tuma meeting long stame alang tum ke munit na khangdun hal na join dunia tum han stame nang tuman ke ration card ang pipe ration card ang than peji pene nang tuman ke halat thengpia klim ke suri kep a cek na pi hal tanang pipon pepu hale ka pheri bana join ni same kisiman radak Chinthong long BP ke claim atum non kongres long na chepok dunji tum same ake sang do koklu stame hal he tum same non kosong si inut amunit pe aphan suri kep yongsi thengpi ke pe askim pen pi pote acek pi pote all India namunit aphan ante ala tum suri kep acek pi uni mante Chinthong pen Hemari Rongphar Karbi Anglong Live